Nii, aga meid on päris palju praeguseks juba kogunenud ja arvan, et võime tasapisi hakata alustama. Et ma teeks lühikese tutvustuse täna küllist, kes siis räägib täpsemalt siis vanaemade peenardate hästi toitud aretest, et mida siis tähendab on täpsemalt, et pärandsordid, et külli siis seletab, mida see tähendab endast. Ja külli on siis meil siis Edki geenipanga juhataja ja esindab üldse siis Eestit ka siis kogu seda geenivaramu poole pealt siis maailmas, et meie sordid on siis ka nii Teravmägedes ja kõikjal mujal mööda maailma siis esindatud, et külli siis muretsebki selle eest, et siis kõik need sordid, mis on siis Eestis olemas, et need oleksid säilitatud ja et neid oleks mujal ja et need siis jääksid meil alles. Aga ma annaksingi nüüd siis tagasi sõna Küllile ja räägib siis tänasest teemast. Ja, aitäh, Kai. Tere hommikust siis kõigile, ei juba päev, tere päevast. Et eks see küsimus võib-olla võiski tekkida, et geenipank ja vanaema peenrad ja aarded, et kuidas see seos on, et kui paljud teavad, et mis see geenipank on, et siis lihtsalt mõni slaid ja mõni sõna sellest. Et kõige tuntum ja kõige kuulsam geenipank on kahtlemata Teravmägede geenipank, Teravmägede seemnepank, et sellest on paljud inimesed kuulnud, kui nad geenipangast midagi kuulevad, siis nad seostavad seda Teravmägede, selle suure maailma noalaeva pangaga, et siis tegelikult on ta siis geenipankade varusäilikute hoidla, kus nendest 3 kambrikesest, mis siin pildil näha on juba üks täis ja juba teise pannakse säilikuid, nii et seal on 1,1 miljonit säilikut. Et sinna maailma geenipanka seemneid saata, siis selleks peavad olema siis riikidel kõigepealt oma geenipangad ja neid on maailmas üle 1700 ja eks see kõige suurem ongi see Teravmägede seemnepank, Teravmägede geenipank ja siis see Eesti oma on nii väike, kui Teravmägedel on 1,1 miljonit ja Eestis on meil natukene üle 3000, ligemale 4000. Me nimetame neid säilikuteks, neid seemneproove, siis erinevad seemneproove, et seda pisikest kärbsemusta ei ole seal peaaegu nähagi, aga et siin Jõgeval see geenipank siis on ja mis endast siis tähendab, et me paneme seemned, kuivatame seemned ja paneme nad sellistesse kottidesse, kust õhk ega niiskust läbi ei tule ja paneme sügavkülmikutesse, põhimõtteliselt sellised sügavkülmikud nagu teil kodus, kus liha hoitakse samasuguse temperatuuriga ja need on erineva suurusega kõik, aga sellised on. Aga siin on üks aga, et kui ei säilitataks või kui ei kasvatataks seemneid või mingit taimi ju põllul ja koduaedades, siis ei oleks ka sinna panka midagi panna, üks asi. Ja teine asi, mis põhiline, ega siis see geenipank, see sügavkülmik ei saa olla ainukene asi, kus seemneid säilitatakse, et oleks siis ju täitsa muuseum ja need seemned oleks täitsa muutumatult seal. Ja sellepärast ongi, et väga oluline on, eriti oluline seemnete säilitamine ka koduaedades või aedades ja põllul. Ja isegi selles meie geenipanganduses on 2 erinevat terminit selle kohta, et kui materjal on geenipangas ehk oma loomulikust kasvukohast välja, siis seda nimetatakse ex-situ säilitamiseks. Need pildid olid, kuidas ta on niimoodi pakendatud kas siis mõnes geenipangas klaaspurkidesse või siis sellistesse alumiiniumfooliumkottidesse ja siis sinna all vasakul näete, et tal on oma number, oma see unikaalne number, et siin on üks liplapp juba meil üks vana sort juba 20. aastast, et tema geenipangas sellise numbriga ja siis kui koduaedades kasvatatakse või koduaedades säilitatakse seemneid, siis seda nimetatakse ka geenipanganduses on-farm säilitamiseks. Ja siis tegelikult kui palju inimesi meid kuulab, kes te siin kuulate, teie võite igaüks olla tegelikult pankur, eks ole, nii-öelda seemnepankur. Et oma seemneid niikuinii te seda ka olete, et oma seemneid koduaedades kasvatada. Ja eks kõige kuulsamad Eestis kõige kuulsamad vanaseemnejad ja vanaseemne hoidjad või vana taimehoidjad on Peipsiäärsed sibula kasvatajad. Ja siis siit me läheksimegi sinna pärandsortide ja pärandtaimede juurde, selle nimetuse juurde, milleni me jõuame, et mõned sordid, mis on vanasti isegi suurtootmises olnud, et need on nüüd sealt väljas, neid enam ei kasvatata, siis neid võib nimetada pärandsortideks ja eriti väärtuslikud on
on rahvaselektsioonsordid või siis ehk nimetame neid ka vahel maasortideks. Ehk siis inimesed on ise kas oma vanaemalt, vanatädilt või kuskilt kellegi kaudu saanud mingid sordid, mida on tõesti kasvatatud. Ja nendel on nüüd ühelt poolt see suur väärtus, et seal on ju mingi lugu, et miks ta on nende inimeste, miks see on põlvest põlve kasvatatud, et seal on midagi väga head, kas tõenäoliselt, et muidu teda ei kasvatataks ja ta peab olema kui hästi hakkama saanud nende kõikide aastakümnete jooksul. Ja kui ta on hea asi, et ta on tõesti taimepärand ja tõesti pärandsort ja tal on ka see lugu taga, et ongi meie kultuuripärand, et see on, et on niimoodi põlvest põlve aiast aeda kasvatatud. Ja niimoodi me oleme ka käinud vahel kolleeg Ingrid Penderiga rääkimas ka isegi televisioonis ja televisioonides ajakirjades kirjutanud, et mis asi see rahvaselektsiooni sort on, et inimesed saaks aru, et tegelikult teie aedades on tõenäoliselt väga väärtuslikke asju kasvama. Ja ma lihtsalt toon nüüd mõned näited, et milleni me oleme jõudnud ka nende üleskutsete kaudu või et oskaks ka võib-olla ise märgata ja silmad lahti teha, et äkki teie ümber on ka midagi, mida te arvate, et see on üks hernes, mis on meil kogu aeg kasvanud, aga tegelikult võib-olla kui vanaema käest küsida, vanaemast on siin ka kuulamas, ma tean, või veel uurida natukene kuskilt kaugemale, et võib-olla tal on ka mingi huvitav lugu või ta ongi ju huvitav, kui ta on nii kaua teil kasvanud. Üks tore sibul jõudis meieni 5-6 aastat tagasi, kui helistas Virve, kes tollal oligi natuke pealt 90 Sangaste lähedalt, et kuidas teie niimoodi sibulat seal Jõgeval kasvatate, et kasvatate niimoodi, et seemet võtate ja musta seemet ja teete erinevaid põlvkondi. Nii tuleb kasvatada sibulat, nagu mina kasvatan. Panen sibula maha, võtan sibula üles. Ja siis jõudsime Virveni ja tema rääkis selle loo, kuidas tema, kes ta on peaaegu juba 50 aastat kasvatanud seda ühtest ja sama sibulat. Et tema vanaisa õde oli see samas Sangaste mõisas, oli kokaks, no eks ta siis seal hõlmal tõi siis natukene peenrabalt koju kaasa, nii et Virve vanaema siis kasvatas seda sibulat talul ja siis pärast seda kasvatas Virve tädi, aga õnneks paralleelselt kasvatas Virve tädi, sest Virve vanaemal maja läks põlema, kus sibul hävis, nii et õnneks oli see Virve tädil olemas ja siis 76. aastast kasvatab Virve seda sibulat. Ja seal sibulas selles pesasibulas võib 7-9 sibulat olla, aga tal on olnud ka 17 ja see, mis vasakul on pilt, kus on umbes 11 sibulat, need on küll väiksed. Me proovisime seda Jõgeval kasvatada, et meil on maa selline savinad, mida ta väga ei armasta, et seal Sangaste lähestel on viljakam, mitte viljakam, vaid just liivasem, et see meeldib rohkem sibulale. Ja Virve siis veel 5 aastat tagasi pani maha, täpselt luges ära 1600 sibulat ja nendest läks tol aastal 1 putke, nii et me oleme siin kõvasti vaeva näinud, et me oleme tahtnud seda seemet panna geenipanka, et me saaks teda õitsema ja ei taha minna, et me oleme küll talle külma andnud ja kõik, et selles mõttes sibula mõttes kasvatamiseks üks väärtsibul. Ja tore on see, et Sangaste inimesed ka ikka said täitsa vist isegi lehte panna selle loo, et nüüd 145 aastase või rohkem kui 145 aastase Sangaste rukki kõrval on nüüd 100-aastane Sangaste sibul. Et küll on tore, et Virve ajalehest luges ja meid üles leidis ja selle meile teada andis, et meil nüüd Jõgeval on tagasi kasvamas. See on üks vahva lugu, et kuidas üks tore ja väga vana asi on alles hoitud ja kuidas ta ka meieni jõudis. Ta veel mõned inimesed siin ja seal. Siis saadis meile mõni aasta tagasi Porkunist, Harda tädi saatis foto selle, mis saab. Et teate, minul on selline aetuba kiudud, et ta nii hea ja juba tema ema seda kasvatas. Harda on nüüdseks 88 ja läksime ka seda uba siis vaatama. Et ta rääkis, et nemad kutsuvad teda ka Võiduvahaooks, sest et nad Võidu tänaval elasid seal Vändras. Ja et kuna ta seal Porkunis on nüüd 76. ka elanud ja seal Kurtumade koolis oli õpetaja, et siis ka Porkuni nime järgi. Ja nüüd on isegi ka Vabaõhumuuseumis Tallinnas on, ma arvan, see uba maas ka näitamiseks ja kasvatamiseks ja tutvustamiseks.
ja ka meil geenipangas on see häda, et kui ainult üks inimene Eestis seda kasvataks, siis on see oht, et aga mis siis, kui tema ühel hetkel kaob või kui tema ühel hetkel enam ei kasvata, et hardatädi elab ka ise talviti Tallinnas ja kas ta jõuab veel palju aastaid sinna Porkunisse teda külvamas käia. Et selles mõttes see juba enne nimetatud geenipankade varusäilikute teema, kus me viime võib-olla Teramägedele asju või teistesse geenipankadesse, siis inimestel endal seemnete edasiandmine ja ka võib-olla geenipanka andmine igaks juhuks, et see on hästi tervitatav, et see väärtuslik seeme säiliks, see väärtuslik materjal säiliks. Et kuna ma siin enne juba nimetasin, tänasest alates igal päeval seal samas seemnefestivali lehel paneb ka Ülle Jukk üles retsepte nendest taimedest või nendest liikidest, millest sel päeval räägitakse. Et juba sibulast rääkisimegi, et paari tunni pärast või tunni aja pärast ootab seal üks sibulapiruka retsept, siis aedoast tuleb sinna üks salat äkki oli, aedoa pasta retsept ja me räägime küll natuke kaalikast, aga kaalika retseptid tulevad ülehomme, kui Ingrid Pender räägib kaalikatest, aga sellest loost ka lihtsalt ei tahtnudki mööda minna, sest ühel meil oli üks esitluspäev oli Ohtu mõisas Padise lähedal ja seda reklaami oli kuulnud Aili Lindroos, muide, kelle nimi ütleb, millega ta tegeleb, tema on ütleks Eestimaa suurim põõsas pargirooside kasvataja, tal on väga suur pargirooside kollektsioon endal, et teda guugeldades siis te leiate ka ja võib-olla mõned inimesed ka teavad, ta on kirjutanud ka Aed ja kodus on temast juttu olnud ja ta ise hästi palju jagab oma roosilugusid ka Facebookis. Ja Aili siis tuli sinna kohale, tõi oma kaalika kaasa ja tikutopsi sees oli tal kaalika seemned ja tema sai oma emalt, Lääne-Virumaalt selle seemne ja tõenäoliselt sai tema ema selle Kundast, ka Lääne-Virumaalt Kundast oma ema käest. Ja see on see kaalikas, mille kohta on ka kirjutatud ka selles Aed ja kodus, et see on see Siberis käinud kaalikas, et kui nemad 49. aastal emaga Siberisse küüditati, siis nad võtsid selle seemne kaasa ja kasvatasid seal ka seda kaalikat ja tõid siis Eestisse tagasi. Et selles mõttes on ta ikka väga väärika ja mõneti kurva, aga samas mõneti ka elupäästva looga kaalikas ja nüüd on see ka meil geenipangas kenasti, Aili ise kasvatab ja mõned tuttavad, keda me teame veel. Et see seeme on täitsa liikvel praegu juba. Ta on natuke kuna ta nimi on väike lillekaalikas, Aili pere hüüab seda väike ümmargune lillekaalikas, et on selle kohaliku sinise kaalika tüüp ja seda olemist. Et tõenäoliselt, kas võib-olla ongi varem kunagi seda sama sorti kasvatatud ja aga inimene, kui ta ise kasvatab kogu aeg, eks ta teeb ju valikuid ja muutub nagu selle inimese või selle pere näo järgi. Ja kui ta nii palju aastaid on ühes peres olnud, et siis ta on juba natuke teine asi küll. Siis on veel üks tore põlduast, mille kohta, et põlduast te saate täna ka põldua salati retsepti just. Et Võrumaalt täiesti piiri pealt Helbi külast võttis meiega ühendust Väino Lõhmus, kes nüüdseks on umbes 70-aastane ja tema ütles, et ümberringi kõigil inimestel on huvi kasvatada tema seda uba, mida tema oma isalt sai ja see on nagu eriline selle poolest, et sellist teist tõesti sordilehel ka ei ole, et ta on väga suure kaunaga ja vaadake, kui suure seemnega. Ja et kõik tahavad kasvatada, aga tema oli teadlik, et reeglid on praegu sellised Eestis, et seda seemet müüa ei tohi niisama seemnena ja siis tema ütles, et kuidas seda saaks ikkagi registreerida ja siis seda uuriti ja võrreldi teiste ikkagi ubadega ja selgus, et teist sellist ei ole ja võeti sordilehte ja kui te näete sordilehtedel on mõned sordid, mis on nimetatud, et nad on registreeritud säilitussordina, et see nimi on natuke eksitav, et see on mõeldud tegelikult nagu geneetilise ressursi või pärandtaimede säilitamiseks, mitte ta ei ole, et ta säilib kompotina hästi või ta säilib purgis hästi või ta säilib keldris hästi. Et lihtsalt see on see nimetus, et kui ta on seal registreeritud, siis seda seemet võib müüa. Ma usun, et teist paljud on ka näinud selle Põldua Helbi seemet on olnud müügil seemnepoodides juba 3-4, võib-olla isegi 4 aastat küll, kui mitte 5.
et seda helbi uba, et see helbi ja ega siis nendel taimedel või nendel sortidel ei ole alati nimesid, et kuidagi kutsutakse peres nagu Aili kutsub väike ümmargune lilla kaalikas ja nemad kutsusid ka lihtsalt oma kuusikutalu oaks või lihtsalt sealt oaks. Siis ma arutasin, et mis selle nimeks võiks panna, et kui ta oli külast, mille nimi on Helbi, siis Väino oli väga seda meelt, et temast võiks saada Helbi uba, et nii tuli see nimi, kui keegi on seda just juba märganud poodides. Ja teine sort, mis ka niimoodi sordilehes on registreeritud säilitussordid, et on päris ametlikult võib müüa, on aedhernes, mille nimi on vanaema hernes. Tiia Morfin, kelle eelmine nimi on Tiia Trolla, neiupõlve nime, keda paljud teist teavad, eks on palju kirjutanud ja õpetanud inimesi oma toitu kasvatama ja seemet ise kasvatama ja on teinud õppepäevi ja oma kodus tutvustanud vanu pärandsorte. Et tema saigi selle herne oma vanaemalt ja ta on selline kõrge nagu aamisseppagi hernes, üle 1,20 meeter 50 kõrgune ja ilusad pikad kaunad, isegi noored kaunad kõlbavad süüa. See sai ka säilitussordina registreeritud, aga Tiiaga rääkisime paar päeva tagasi, et see seeme on küll otsas praegu, et seda seemet tal müüa ei ole. Et mõned sellised lood, et kuidas inimesed on põlvest põlve kasvatanud ja need on meieni jõudnud need sordid, et on väga, väga huvitavate lugudega asju ja nad on väga maitsvad sordid kõik. Ja pärand taimedest, et nagu ma ütlesin, et tegelikult igaüks võib teil olla, eks ole, teil on oma midagi huvitavat, aga natukene võib-olla tuntumad või kes on teada ja ka kuulutavad seda, mis nad teevad, on siis mittetulundusühing Maadias, kes vahendab infot ja kogub lisaks taimedele ka põliste koduloomade infot ja neid vanu, nad ei kogu, vaid nad seda infot koguvad, et kus on põlised koduloomad koolitusi ka, et ma pärast annan selle info ka, et kui nende kodulehel on palju informatsiooni selle kohta, kuidas seemet kasvatada, kuidas pärandtaimed, kui te lähete kuhugi ise ka koguma või infot otsima, et missuguseid asju küsida kindlasti, et mis on oluline teada, kuidas seemet kasvatada. Ja siis Tiia vanaemaaed, et Karula rahvuspargis ja ma arvan, et väga paljud teist on selle Facebooki grupi Kes kasvas vanaemaaias liige, et siin praegu ütleb, et seal on 5,1 tuhat liiget, tegelikult on peaaegu 6,000 liiget selles grupis juba, mis on hästi hea näitaja. Seesama Maadiase eestvedaja Annika Michelson on öelnud, et ka taanlastel on selline ja paljudel riikidel on muidugi sellised grupid, ja väga populaarne on vanade sortide kasvatamine ja vanade taimede otsimine, aga nii suurt gruppi nagu Eestis ei ole küll teada, et neil Põhjamaades kellelgi ei olegi tähendab. Ja ka Triinu Guerrin, tema permakultuuri aed Vastseliina lähistel, et ka Triinu õpetab, kuidas permakultuuri aeda kavandada ja tema otsib vanu sorte kokku. Ja kui me nagu neist rääkisin enne ka, et pärandsordid või pärandtaimed, et see ei pea tingimata olema Eesti sort, et lihtsalt kuna meie siin oma geneetilise ressursi programmis ja meie geenipangas, meie eesmärk on Eesti asja säilitada, siis sellepärast minul on see juturõhk Eesti säilikutel ja Eesti sortidel. Aga et vana asi võib olla ka mujalt. Vana asi, et võib-olla keegi on saanud kuskilt mõnest teisest riigist ja palju aastaid siin kasvatanud või on saanud Lätis halliernest, mida on väga huviga kasvatanud. Et ka need on tegelikult pärandsordid ja taimed. Et siis, et nende inimestega, Annika nime ma sinna pannud praegu mentugi Maadisse taha, aga Annikaga ka, et võite julgelt ühendust võtta ja nende kodulehtede ringi vaadata, vabandust, et mille huvitavaga nad tegelevad. Ja siit nagu ja jõuangi peaaegu selle lõppsõnumini, et tegelikult sina ise või kõik teie, kes te kuulate, üle 70 inimese, et tegelikult te ise saate olla nende pärandtaimede säilitajad
et kas teil on endal või te küsite mõne tuttava käest, et mis selle sordiga on, kust ta pärit on, vabandust, trükiviga, et kui kaua ja kuidas on seda kasvatatud. Ja kui te teate ise, kuidas ta seemet kasvatati ja proovite ise seda seemet kasvatada, et kui esialgu võib-olla mõne sordiga on keerulisem, aga kui alustada herneste ja ubadega, et kus te seemne, kui te toiduks kasvatate, te kasvatategi ju seemet tegelikult, lihtsalt laske tal valmis saada ja tuleb ära kuivatada. Et tõenäoliselt siin on kõik inimesed, kes teavad, et kui te mingi seemne olete ostnud, mis on see esimese põlvkonna seeme või hübriidseeme või sinna peale on kirjutatud F1, siis nendelt võetud seeme ei ole mitte see, milline see taim hiljem pärast tuleb, et ta ongi nii aretatud, et see esimene põlg on hästi saagikas ja tal on sellised omadused, nagu sellel sordil on ette nähtud, nagu see aretaja on aretanud, aga kui temalt ise seemet võtta, siis järgmised põlvkonnad sellised ei tule. Et seetõttu need iseendal seemne kasvatamiseks ikkagi sobivad need tavasordid või tavalised sordid, et millel järgmise põlvkonna seeme on just nimelt sarnane. Ja siis, nagu ma alustasin nende varusäilikutega, kui geenipangad saadavad oma varusäilikud teise geenipanka või teramägedele, siis teie saate seda teha, et esiteks, et te kohe samal aastal, ühel aastal ei pane kõike seemet maha, et kui juhtub midagi selle seemnega, et panevad linnud nahka või ka võivad ka rotid ära süüa, eks ole, aga ka oma ladudest, et siis hea, kui need seemed on ka mõne tuttava käes, et jagage seda seemet, et kuigi seadus praegu ütleb, et tegelikult igasugune vahetamine ja väikeses koguses ka müübine, see on turustamine, seda seadus ei luba ja ma enne korra nimetasin siin, kui me mõne inimese käest, kes küsisid, kas neid seemneid, millest ma praegu rääkisin, need vanad, mis meil on ka geenipanka jõudnud ja neid on ju veel, et kas neid tegelikult osta saab, et paraku ametlikult neid praegu müüa ei tohi, sest kõiki liike, mõningaid liike saab, aga kõiki liike ametlikult müüa ei tohi, sest seadus ei luba veel väikest kogust seemet vahetada ega müüa. Et muidugi see on ka mõneti haiguste ja selliste haiguste ja kahjurite liikumise kaitsmiseks, et seeme oleks kontrollitud, et kui seeme on sertifitseeritud, siis ta on kontrollitud. Aga nüüd õnneks on seadusest on tulemas muudatus, et ehk järgmisest aastast juba saab nii, et saame väikeseid koguseid seemneid ikkagi müüa ja just nimelt neid pärandtaimed seemned, sellest on jutt, et see, mis on geenipangas, ei pea olema ainult geenipangas, vaid peaks olema ka inimeste põldudel ja aedades ja et oleks ka inimesed, et oleks ka see toiduga, et see oleks mitmekesisus suurem. See on ikkagi eelkõige mitmekesisuse eesmärgil, et võimalikult lai oleks see liikide ja sortide rikkus meie põldudele, mis ei tähenda, et ühe inimese aias peavad nad kõik olema, sest seda te kindlasti ka teate, et paljud liigid omavahel ristuvad, nii et kui te panete mitu tomatisorti ühte kohta ja loodate sealt päris sama asja saada, tomat on ise toomne ei ristu, aga mõned liigid, mis ristuvad, et siis ei pruugi ka sama seemet saada, et võib-olla pigem jääda esialgu kas ühe või kahe liigi juurde. Ehk siis kõik see, mida te saate teha, te saate ise olla nende taimede kasvataja ja säilitaja, ehk mida te sellega tegelikult teete, et te tegelikult kasvatate endale süüa. Ja seda me võiksime ikkagi julgemalt teha ja kes veel natukenegi kõhkleb, et päris hästi võib-olla ei oska, tasub küsida, kas see seemne säilitamine, kuidas ma teda siis ikkagi, üle talve on lihtne säilitada, aga võib-olla 5 aastat säilitan, et missugustes tingimustes, et seda, et ta oleks ikkagi jahedas ja võimalikult kuivatatud ja seda infot ka natukene saate veel uurida nendest kohtadest, kus siin on meil vaatamist, lugemist soovitakse, et meil geneetiliste ressursside kodulehelt, üldse meie sortide kohta, mis on müügis päris, saate meie
meie instituudi kodulehelt, et sealt vaadake sortide alt, et siis näete, mis sordid meil müügil on ja sellest tuleb ka homme, ülehomme tuleb ka juttu, kui räägitakse köögiviljasortidest eraldi ja kartulisortidest, sest ma küll rääkisin praegu eelkõige seemnetega paljundatavatest asjadest pluss sibulast, aga ka näiteks puuviljad ja marjakultuurid on ja samamoodi on neil pärandsordid olemas vanad ja samamoodi kartulil, et kes väikest verevat ja Jõgevakollast ja võib-olla mõni kuulnud ka näiteks Endla kartulist, kes neid ei teaks, neid on ka palju. Ja MTÜ Maadjasse koduleht, see oli natuke keeruline link siia panna, et kui te lausa otse koppida ei saa, et lihtsalt mingi MTÜ Maadjasse kodulehel ja vaadake koolituste all, et seal koolituste all on palju infot, kuidas ise seemnega hakkama saada. Ja natuke kirjutasime sellest, mis me teeme nipiraamatus mullu ja Laseris oli ka üks saade siin käimisest, kui nad käisid Jõgeval ja ka Peipsi ääres vanu asju filmimas. Ja meil küll oleks hea meel siin Jõgeval, kui te ka meile annaks teada, kui te leiate midagi vana ja huvitavat mõne looga, et eriti kui see on natuke ohus, et järsku tal ei ole parasjagu rohkem kasvatajaid kui üks või keegi vana memm on selline, kes enam ei jaksa ise kasvatada, et siin samas pildi näete, üle-eelmisel aastal saatis Tallinnast saatis meile Leili tütar tomateid ja neid oli rohkem kui siin pildi peal, tomatiseemned, mida tema ema on aastakümneid ise võtnud ja ise kasvatanud ja niimoodi neid nimetanud ja me panime neid, kas oli 9 või 11 erinevat sorti, panime nad ka maha ja vaatasime, et mis nendest võib-olla on selline võib-olla nagu vanemat tüüpi paistis, et eks inimesed on ostnud seemed, pannud neile oma nime ja niimoodi müünud. Nemad olid suured tomati taimekasvatajad ja Tallinna turul müüjad. Et nii tore, kui sellised asjad, et nad tõepoolest enne, kui nad on oht, et nad kaduma läheks, et nad jõuaks kuhugi, kas siis Tiiani, Annikani, siia meile Jõgevale, et andke nendest kindlasti teada, siin kõrval on minu kontakt ja loomulikult kõike võite kirjutada ja küsida ja helistada. Nii et suur aitäh teile praegu. Ja see ettekanne saab ka, on lindistatud, et see saab ka üles. Jah, tõenäoliselt juba paari tunni jooksul, et paneme selle koha üles, et kes siin täna ei saanud kuulata, et saavad järgi kuulata ja või siis, kui on mingit infot vaja siin üle saada, siis saab sellega kätte. Ja ma näen, Kai, et Liina on küsinud, et kas neid sibulaid saaks ja vahoaseemneid saaks oma aias kasvatamiseks. Et see ongi just see, mis ma räägin, paraku ei saa neid seemneid müüa kanda praegu. Ma ikkagi soovitan, et te kirjutate mulle sellel meiliaadressil või pigem ikkagi kirjutage sellel aadressil mulle ja me selles mõttes vaatame, et kui näiteks keegi tahab erinevaid seemneid võrrelda oma vahel, et siis on, või erinevaid sorte omavahel võrreldada, näiteks panete 3 ahetuba võrdluseks, et siis me saame seda tegelikult, see oleks nagu meile ka kasulik, et te olete nagu meile väike selline katsepunktikene, et te annate meile tagasisidet, et kuidas nad kasvasid selle teie aias, et siis on meil tegelikult nagu katsetuse eesmärgil ja kui te oma aias nüüd panete katsetuse eesmärgil, siis me saame teile neid väga väikeses koguses anda, aga me saame seda kirjatsi siis omavahel et lihtsalt niimoodi, et seemnete tellimus ja me seemnete tellimust täidaks, et koduaedades äkki siis saab. Aga see sõltub ka liigist, et kõike liike ei ole lubatud, aga mõningaid liike on lubatud, et näiteks kaalikat saaks küll saata ja et siis kirjutage ja ma usun, et me leiame ikkagi lahenduse. Et võib-olla mõnel puhul loodetavasti järgmiseks kevadeks. Suur aitäh, Külli, et suur aplaus siin mõtteliselt. Ei piisa raske seda teha, aga et me siis jätkame ka terve selle nädala jooksul oma väikse loengute seeriaga ja homme räägib meie köögiviljateadur Ingrid Pender siis Eestis aretatud tomatisortidest, et millised need on ja miks on nad sobivad just Eestis kasvatamiseks ja millised on nende omadused. Et ootame siis kõiki homme uuesti kuulama. Ja suur aitäh teile! Ja, aitäh!